Rangatahi who rise as great leaders do so because they first walked under the guidance of great leaders. Eru Kapa-Kingi walks with Maria Meno Kapa-Kingi. Hiko-i-te-rangi Curtis walks with Papa Tukiterangi Curtis. Kiringaiwa Cassidy walks with Kōmene Cassidy. Te Puea Herangi walked with Kingi Mahuta. Hana Rāwhiti walks with Taitimu Maipi. Te Ariki Nui, Kuini Ngāwai Hono i te Pō walked with Kingi Tūheitia. And I too walk with my parents. Tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. O te reanga tuarua tēnei o Te Pou o Mangatāwhiri. Not the lucky generation, the chosen generation. Standing not by chance but by purpose. Standing firm, standing proud, standing ready. Huri noa i tō tātou papa, rire, rire hau, Pai Mārire.